Vamos a revisar un poco de abdomen en Nether, página 274. El triángulo del pectoral, esternón, cuerpo, apófisis hipoides, músculo recto del abdomen, espina ilíaca anterosuperior, vena circunfleja ilíaca superficial, venas epigástricas superficiales, sínfisis del pubis, tubérculo del pubis, ligamento inguinal, cresta ilíaca, línea semilunar, línea alba, músculo oblicuo externo, intersección tendinosa, músculo serrato anterior, músculo pectoral, deltoides, trapecio, cabeza clavicular, cabeza esternal, músculo esternocleidomastoideo, esqueleto óseo del abdomen, cartílagos costales, las costillas 4, 7, 10, promontorio del sacro, la cresta ilíaca con su labio interno, línea media, labio externo, tubérculo, espina ilíaca anterosuperior, espina ilíaca anteroinferior, eminencia iliopúbica, rama superior del pubis, agujero obturador, tubérculo púbico, rama inferior del pubis, ligamento púbico inferior, arco del pubis, sínfisis del pubis, tuberosidad isquiática, trocánter menor del fémur, pecten del pubis, línea pectínea, trocánter mayor del fémur, coxis, escotadura ciática menor, espina ciática isquiática o isquiática, y el sacro, escotadura ciática mayor, ala del ilion, cresta ilíaca, tuberosidad ilíaca, las apófisis transversas de vértebras lumbares. Esas son las vértebras 11, 12, L1, L2, L3, L4, L5. Músculo serrato anterior, músculo ancho, porción, músculo oblicuo externo del abdomen, como bolsillos, porción muscular y porción aponeurótica, espina ilíaca anterosuperior, ligamento inguinal de Pupart, fibras intercrurales, anillo inguinal superficial, fascia espermática externa del cordón espermático, fascia cribiforme en el hiato safeno, fascia lata, vena safena mayor, vena dorsal superficial del pene, fascia profunda del pene o de Bach, a través de la cual se ve la vena dorsal profunda del pene. Fascia superficial del pene y escroto, dartos cortada. Ligamento fundiforme.
vasos pudendos externos superficiales, vasos epigástricos superficiales, vasos circunflejos ilíacos superficiales, inserción de la lámina de escarpa en la fascia lata, lámina de escarpa membranosa del tejido subcutáneo del abdomen, reclinadas hacia atrás, lámina de Camper adiposa, vena toracoepigástrica, tejido subcutáneo del abdomen o fascia superficial, línea alba, vaina del recto, apófisis sifoides, músculo pectoral, músculo dorsal ancho, músculo serrato anterior, músculo oblicuo externo del abdomen cortado, músculos intercostales externos, aponerosis del oblicuo externo, borde de corte, vaina del recto, músculo oblicuo interno del abdomen, espina ilíaca anterosuperior, ligamento de Poupart, músculo cremaster origen lateral, os inguinal, os inguinal o tendón conjunto, ligamento inguinal reflejo, ligamento inguinal reflejo, vena femoral en la vaina femoral, hiato safeno, músculo cremaster, origen medial, fascia lata, vena safena mayor, fascia superficial del pene y escroto o dartos, fascia espermática externa cortada, fascia profunda del pene o de buc, músculos cremaster y fascias cremastéricas, ligamento suspensorio del pene, tubérculo del pubis, ligamento inguinal reflejo, ligamento lagunar de Gimbernat, ligamento pectíneo de Cooper, os inguinal o tendón conjunto, músculo piramidal, espina ilíaca anterosuperior, espina ilíaca, esta es la espina ilíaca anterosuperior, este es el ligamento inguinal de Poupart, el ligamento de Cooper. Este es aponeurosis del oblicuo externo cortada y reclinada hacia abajo. Habíamos dicho músculo piramidal, músculo oblicuo interno del abdomen, intersección tendinoso, músculo recto del abdomen, línea alba, y lámina anterior de la vaina del recto, bordes de corte, y los músculos pectorales. Vasos epigástricos superiores, músculo oblicuo externo del abdomen cortado, músculo recto del abdomen, aponeurosis del oblicuo externo cortada, aponeurosis del oblicuo externo cortada, aponeurosis del oblicuo interno cortada, músculo transverso del abdomen, músculo oblicuo
interno del abdomen, lámina posterior de la vaina del recto, línea arqueada, vasos epigástricos inferiores, espina iliaca antero superior, ligamento inguinal de Poupart, arteria circunfleja ilíaca superficial, y también la arteria epigástrica superficial, la pudenda externa superficial cortadas. Os inguinal, tendón conjunto, ligamento inguinal reflejo, ligamento lagunar de Gimbernat, ligamento pectíneo de Cooper, tubérculo del pubis, músculo y fascia cremastéricos, fascia espermática externa cortada, fascia profunda del pene de Bocco, fascia superficial del pene y escroto, dartos. Estos. Fascia espermática externa cortada, músculo y fascia cremastéricos cortados, fascia espermática interna, grasa en el espacio retropúbico de Retzius, grasa en el espacio retropúbico de Retzius, esta es grasa en el espacio retropúbico y esta es fascia pectínea, ligamento pectíneo de Cooper, ligamento lagunar de Gimbernat, ligamento inguinal de Poupart, vaina femoral que contiene la arteria y venas femorales, ramas cremastéricas y púbica de la arteria epigástrica inferior, zona del anillo inguinal profundo, origen de la fascia espermática interna, arteria y vena epigástricas inferiores cortadas, ligamento umbilical medial, porción obliterada de la arteria umbilical, fascia extraperitoneal o tejido areolar, fascia transversal abierta en el lado izquierdo, músculo transverso del abdomen cortado, lámina anterior de la vaina del recto, línea alba, lámina anterior de la vaina del recto cortada, aponeurosis del oblicuo externo del abdomen, esta sección por encima de la línea arqueada, la aponeurosis del músculo oblicuo interno del abdomen se divide para formar las láminas anterior y posterior de la vaina del recto. La aponeurosis del músculo oblicuo externo del abdomen se une a la lámina anterior de la vaina. La aponeurosis del músculo transverso del abdomen se une a la lámina posterior. Las láminas anterior y posterior de la vaina del recto se unen medialmente para formar la línea alba. Línea alba, ligamento falciforme. Lámina posterior de la vaina del recto. Músculo recto del abdomen. Lámina anterior de la vaina del recto. Aponeurosis del músculo oblicuo externo del abdomen. Aponeurosis del músculo oblicuo interno del abdomen. Aponeurosis del músculo transverso del abdomen. Peritoneo. Acá en amarillo, fascia extraperitoneal.
fascia transversal, lámina posterior de la vaina del recto, piel, tejido subcutáneo, lámina adiposa, músculo transverso del abdomen, músculo oblicuo interno del abdomen, músculo oblicuo externo del abdomen. Y la sección por debajo de la línea arqueada. La aponerosis del músculo oblicuo interno del abdomen no se divide a este nivel, sino que pasa totalmente anterior al músculo recto del abdomen, fusionándose con la aponerosis de los músculos oblicuo externo y transverso del abdomen. De este modo, la pared posterior de la vaina del recto está ausente por debajo de la línea arqueada, descansando el músculo recto del abdomen sobre la fascia transversal. Aponerosis del músculo oblicuo externo del abdomen, aponerosis del músculo oblicuo interno del abdomen y del transverso del abdomen, peritoneo, fascia extraperitoneal, fascia transversal, músculo recto, lámina anterior de la vaina del recto, ligamento umbilical medio o uraco obliterado, en el pliegue umbilical medio, y ligamento de pliegue umbilicales mediales, la piel. Y acá los músculos externo, interno, transverso y tejido subcutáneo. Ahora pared abdominal anterior, visión interno. El diafragma, fascia diafragmática, ligamento falciforme, peritoneo, borde de corte, fascia transversal y su borde de corte, línea arqueada, músculo recto, vasos epigástricos inferiores, triángulo inguinal de Hesselbach, fascia transversal, la fascia transversal es esta, cortada, ligamento interfoveolar, vasos circunflejos ilíacos profundos, estas arterias son ramas cremastéricas y púbicas de la arteria epigástrica inferior, vasos testiculares, vasos ilíacos externos, cordón espermático, vaina femoral, ligamento lagunar de Jean-Bernat, ligamento lagunar de Jean-Bernat, ligamento pectíneo de Cooper, hoz inguinal, tendón conjunto, arteria umbilical obliterada distalmente a este punto, nervio y vasos obturadores, uréter cortado, receso anterior de la fosa isquional, arteria vesical superior, conducto deferente, membrana perineal, vejiga urinaria, próstata y músculo esfínter de la uretra, vesícula seminal, glándula bulbouretral en el músculo transverso profundo,
Arco tendinoso del músculo elevador del ano. Músculo obturador interno. Pliegue vesical transverso. Fosa supravesical. Vasos ilíacos externos. Músculos iliopsoas. Nervio femoral. Pliegue umbilical lateral. Fascia umbilical prevesical. Ligamento umbilical medio uraco obliterado y venas paraumbilicales en el pliegue umbilical medio. Pliegue umbilical medio derecho. Ligamento umbilical medial izquierdo. Y arteria con su arteria umbilical izquierda obliterada. Ombligo, peritoneo, ligamento redondo del hígado y venas paraumbilicales. Pleura parietal. Serrato anterior. Fascia infraespinoso. Músculo romboides mayor. Triángulo de auscultación. Ramo cutáneo lateral del ramo dorsal del nervio espinal T7. Ramo cutáneo medial del ramo dorsal del nervio espinal T7. Músculo trapecio. Músculo dorsal ancho. Músculo oblicuo externo del abdomen. Fascia toracolumbar, lámina posterior. Ramo cutáneo lateral del nervio subcostal, ramo ventral de T12. Triángulo lumbar de Petit. Cresta ilíaca. Ramo cutáneo lateral del nervio iliohipogástrico L1. Nervios cutáneos superiores, ramos cutáneos laterales de los ramos dorsales de los nervios espinales L1 a 3. Aponerosis glútea sobre el músculo glúteo medio. Músculo glúteo mayor. Músculo dorsal ancho. Músculo dorsal ancho cortado y reclinado hacia atrás. Músculo serrato posterior inferior. Digitaciones del origen costal del músculo dorsal ancho. Digitaciones del origen costal del músculo oblicuo externo del abdomen. Músculo oblicuo externo del abdomen cortado y reclinado hacia atrás. Tendón de origen del músculo transverso del abdomen. Músculo oblicuo interno del abdomen. Ramo cutáneo lateral del nervio subcostal, ramo ventral de T12. Ramo cutáneo lateral del nervio iliohipogástrico L1. Cresta ilíaca. Nervios clúneos superiores, ramos cutáneos laterales de los ramos dorsales de los nervios L1 a 3. Músculo glúteo mayor. Arterias de la pared abdominal anterior. Arteria axilar. Arteria torácica lateral. Arteria subescapular. Arteria toracodorsal. Arterias intercostales anteriores. Músculos intercostales externo, interno, íntimo. Anastomosis con las arterias lumbar, subcostal e intercostal inferior. Músculo oblicuo externo e interno. Músculo transverso del abdomen. Rama ascendente de la arteria circunfleja ilíaca profunda. Arteria circunfleja ilíaca superficial. Arteria epigástrica superficial cortada.
arteria femoral, arteria cremastérica y testicular y arteria del conducto deferente en el cordón espermático, arterias dorsales del pene profundas a la fascia de buco, arteria pudenda externa profunda, arteria pudenda externa superficial, arteria femoral, arteria epigástrica superficial, arteria epigástrica inferior, línea arqueada, lámina posterior de la vaina del recto, músculo oblicuo externo del abdomen, músculo transverso del abdomen y su aponeurosis, músculos rectos del abdomen, diafragma, arterias epigástricas superiores, arterias musculofrénicas, también con esta arteria musculofrénica, rama para el ligamento falciforme del hígado, músculo transverso del tórax, arteria pericardiofrénica con el nervio frénico, arterias torácicas internas, arteria subclavia, venas de la pared abdominal anterior, las venas yugulares, externa, interna y anterior, la vena subclavia, la vena axilar, la vena cefálica. Estas son tributarias intercostales hacia la vena axilar, la vena torácica lateral, venas intercostales anteriores, vena torácica interna, vena musculofrénica, venas epigástricas superiores, vena toracoepigástrica, paraumbilicales en el ligamento redondo del hígado, epigástricas inferiores, tributarias hacia las venas circunflejas ilíacas profundas, vena toracoepigástrica cortada, vena circunfleja ilíaca superficial, vena epigástrica superficial, vena pudenda externa, hiato safeno, vena femoral, vena safena mayor, plexo pampiniforme venoso, vena dorsal profunda del pene, fascia profunda a la fascia de buco, vena dorsal superficial del pene, venas escrotales anteriores, safena mayor, fascia cribiforme sobre el hiato safeno, vena pudenda externa, vena epigástrica superficial, vena circunfleja superficial, vena toracoepigástrica, tributarias de venas paraumbilicales, vena toracoepigástrica, tributarias perforantes hacia la vena torácica interna, plexo venoso areolar, vena torácica lateral, vena axilar, vena cefálica, nervios de la pared abdominal anterior, nervio cutáneo braquial medial, nervio intercostobraquial T1 y 2,
nervio torácico largo, músculo dorsal ancho, ramos cutáneos laterales de los nervios intercostales. Ahí está. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Y estos son los ramos cutáneos anteriores de los nervios intercostales T1 a 11. Ramo cutáneo lateral del nervio subcostal. Ramo cutáneo lateral del nervio ilio-hipogástrico. Ramo cutáneo anterior del nervio subcostal T12. Nervio cutáneo femoral lateral L2-3. Ramo cutáneo anterior del nervio ilio-hipogástrico L1. Ramos femorales del nervio genitofemoral L1-2. Ramo escotolateral anterior del nervio linguinal L1. Ramo genital del nervio genitofemoral. Fascia espermática externa del cordón espermático. Músculo cremaster del cordón espermático. Nervio linguinal L1. Ramo cutáneo anterior del nervio iliohipogástrico L1. Aponerosis del oblicuo externo del abdomen cortada. Nervio linguinal L1. Ramo anterior del nervio iliohipogástrico L1. Ramos cutáneos anterior y lateral del nervio subcostal T12. Músculos oblicuo externo del abdomen y su aponerosis cortados. Músculo transverso del abdomen. Músculo recto del abdomen. Lámina anterior de la vaina del recto cortada. Lámina posterior de la vaina del recto. Músculo oblicuo externo del abdomen cortado. Músculo serrato anterior. Nervios toracoabdominales. Raíz ventral, raíz ventral, raíz dorsal, ganglio sensitivo del nervio espinal, raíz dorsal, ramo meningio, tronco del nervio espinal, ramo dorsal posterior, ramo lateral, del ramo dorsal, ramo medial, músculo erector de la columna, ramo ventral anterior del nervio espinal, ramo colateral, músculo intercostal externo, músculo intercostal interno, músculo intercostal íntimo, músculo dorsal ancho, músculos subcostales, músculo serrato anterior, ramo cutáneo lateral, músculo intercostal íntimo, músculo intercostal interno, músculo intercostal externo, membrana intercostal externa, músculo oblicuo externo del abdomen, ramo cutáneo anterior, músculo transverso del abdomen, músculo recto del abdomen, línea alba, y estos son los ramos comunicantes gris y blanco. Tronco simpático,
nervios esplácnicos torácicos mayor y menor. Región inguinal, disecciones. Músculo oblicuo del abdomen, isoponeurosis. Espina ilíaca antero superior. Músculo oblicuo interno del abdomen, cortado y reflejado. Músculo transverso del abdomen. Anillo inguinal profundo en la fascia transversal. Músculo cremaster origen lateral. Vasos epigástricos inferiores profundos a la fascia transversal. Ligamento inguinal de Pupart. Ligamento lagunar de Gimbernat. Fascia transversal dentro del triángulo inguinal, zona de hernias inguinales directas. Os inguinal, tendón conjunto. Ligamento inguinal reflejo. Músculo cremaster, origen medial. Anillo inguinal superficial. Pilar lateral. Pilar medial. Pilar lateral, pilar medial. Cresta del pubis. Ligamento fundiforme del pene. Anillo inguinal superficial. Fascia espermática externa en la salida del cordón espermático. Fibras intercrurales. Y habíamos dicho el ligamento inguinal reflejo. La hoz inguinal del tendón conjunto. La fascia transversal dentro del triángulo inguinal, la zona de hernias inguinales directas. Vaina del recto, lámina anterior. Y la línea alba. Ahora la visión posterior. Vaina del recto, lámina posterior. Línea arqueada. Ligamento umbilical medial. Músculo recto del abdomen. Vasos epigástricos inferiores. Triángulo inguinal de Hesselbach. Ligamento umbilical medio. Ligamento umbilical medio. Y esto han sido los ramas púbicas de los vasos epigástricos. Sínfisis del pubis. Anastomosis púbica obturatriz. Ligamento pectíneo de Cooper. Conducto deferente. Ligamento lagunar de Gimbernat. Anillo femoral dilatado, línea discontinua. Vasos ilíacos externos. Anillo inguinal profundo.
ramo genital del nervio genitofemoral y vasos testiculares, nervio femoral, triángulo inguinal de Hesselbach, ya hemos dicho, tracto iliopúbico, fascia transversal cortada, espina ilíaca, conducto inguinal y cordón espermático. Vasos testiculares cubiertos por el peritoneo. Vasos testiculares y ramo genital del nervio genitofemoral. Conducto deferente. Vasos cremastéricos. Vasos epigástricos inferiores. Conducto deferente cubierto por el peritoneo. Ligamento umbilical medial, porción obliterada de la arteria umbilical. Fascia umbilical prevesical. Vejiga urinaria. Músculo recto del abdomen. Músculo piramidal. Ligamento umbilical medio uraco. Anillos inguinales superficiales. Sínfisis del pubis, cubierta por fibras entremezcladas de las aponerosis de los oblicuos externos del abdomen. Tubérculo del pubis. Fascia espermática externa que envuelve el cordón espermático. Os inguinal, tendón conjunto. Fibras intercrurales. Ligamento inguinal de Poupart. Músculo cremaster y su fascia sobre el cordón espermático. Vasos femorales. Cordón espermático. Nervio ilioinguinal. Origen de la fascia espermática interna, de la fascia transversal sobre el anillo inguinal. Espina ilíaca antero superior. Esto. Y estos son los músculos oblicuo externo, interno y transverso. La fascia transversal y la fascia extraperitoneal de tejido conectivo laxo y el peritoneo. Hernia inguinal indirecta e indirecta. Asa intestinal introduciéndose en el saco herniario. Cuello del saco herniario. Vasos epigástricos inferiores. Origen de la fascia espermática interna de la fascia transversal del anillo en el anillo inguinal profundo. Conducto deferente, vasos testiculares y ramo genital del nervio genitofemoral formando el cordón espermático. Este es el peritoneo, la fascia extraperitoneal, la fascia transversal. Esta es una erina traccionando el músculo transverso del abdomen, el anillo inguinal profundo. Esta es otra erina traccionando el músculo oblicuo interno,
y este el transverso. Y vemos como el saco horneario, que son asas intestinales. ¿Y qué sucede por aquí? Este es el anillo inguinal y aquí el saco horneario. Conducto deferente y vasos del cordón espermático. Fascia espermática interna. Músculo cremaster y fascia cremastérica. Fascia espermática externa. Vaina femoral y conducto inguinal. Aquí arriba fascia transversal cortada, fascia extraperitoneal, peritoneo parietal, ligamento umbilical medio, aquí está, ligamento umbilical medio o uraco, ligamento umbilical medial, porción obliterada de la arteria umbilical, vasos epigástricos inferiores. Aquí los vasos circunflejos ilíacos profundos, los vasos testiculares. Vamos más cerca. Arteria cremastérica, conducto deferente, vasos ilíacos externos, vasos púbicos, anastomosis con obturatrices, aponeurosis del oblicuo externo del abdomen cortado, fascia espermática interna sobre el cordón espermático, nervio femoral profundo a la fascia iliopsoas, vasos femorales en la vaina femoral, borde falciforme del hiato safeno, fascia transversal que forma la pared anterior de la vaina femoral, en la pared posterior formada por la fascia del iliosoas. Ligamento de Pupart, ligamento inguinal, ligamento lagunar de Gimbernat, ligamento pectíneo de Cooper, vigía urinaria. Bien, ya están descritas todas estas. La vaina femoral y conducto inguinal. Uréter, nervio genitofemoral, nervio cutáneo femoral lateral, fascia ilíaca, ramo genital del nervio genitofemoral, ramo femoral del nervio genitofemoral, vasos testiculares, vasos ilíacos externos, vasos epigástricos inferiores, conducto deferente y arterias cremastéricas, ligamento pectíneo de Cooper, anillo femoral, fascia transversal que forma la pared anterior de la vaina femoral, ligamento lagunar de Gimbernat, ligamento inguinal de Pupart, nódulo linfático de Cloquet en el conducto femoral, verde. Vaina femoral abierta. Fascia pectínea. Pared
abdominal posterior, visión interna. Orificio de la vena cava. Centro tendinoso del diafragma. Esófago y troncos vagales. Pilar izquierdo del diafragma. Pilar izquierdo del diafragma y pilar derecho del diafragma. Ligamento arqueado medio. Nervios esplácnicos torácicos mayor, menor e imo. Estos son los nervios esplácnicos. Mayor, menor e imo. Ligamento arqueado medial y ligamento arqueado lateral. Tronco simpático. Músculo cuadrado lumbar. Músculo psoas menor. Músculo psoas mayor. Músculo transverso del abdomen. Músculo oblicuo interno del abdomen. Acá. Músculo oblicuo interno del abdomen. Músculo oblicuo externo del abdomen. Músculo ilíaco. Espina ilíaca antero superior. Músculo piriforme. Músculo isquiococcigio. Espina ilíaca ciática. Ligamento inguinal de pupar. Músculo obturador interno. Músculo retrococcigio. Arco tendinoso del músculo elevador del ano. Orificio para los vasos femorales. Ligamento pectíneo de Cooper. Ligamento lagunar de Gimbernat. Músculo elevador del ano. Trocánter menor del fémur. Sínfisis del pubis. Esta. Y la membrana perineal. Uretra. Recto. Tubérculo del pubis. Espina ilíaca anterior e inferior. Arterias de la pared abdominal posterior. Arterias frénicas inferiores. Rama recurrente para el esófago. Arterias suprarrenales superiores. Tronco cefálico con las arterias hepática común, gástrica izquierda y esplénica. Arterias suprarrenales superiores. Arteria suprarrenal media. Arteria suprarrenal inferior. Arteria renal derecha. Músculo psoas mayor cortado. Músculo cuadrado lumbar. Arteria subcostal. Arterias lumbares derechas 1 a 4. Estas también.
Arterias ilíacas comunes. Arteria iliolumbar. Arterias sacras laterales. Arteria ilíaca externa. Arteria testicular ovárica. Rama ascendente de la arteria circunfleja ilíaca profunda. Arteria circunfleja ilíaca superficial. Arteria epigástrica inferior. Ramas púbica y cremastérica de la arteria epigástrica. Arteria epigástrica superficial cortada. Arteria femoral. Conducto deferente y arteria testicular cortados. Arteria pudenda externa profunda. La fascia transversal de dartos cortada. No, la fascia transversal cortada. Pared abdominal reclinada hacia abajo. Viene así. Ligamento umbilical medial, porción obliterada de la arteria umbilical. Arteria epigástrica inferior. Arteria glútea inferior. Arteria pudenda interna. Y las glúteas. Y la interna. Arteria rectal media. Arteria vesical inferior del conducto deferente. Arteria obturatriz. Arteria umbilical, porción permeable que da origen a las arterias vesicales superiores. Arteria glútea superior. Arteria ilíaca interna. Arteria sacra media. Arteria rectal superior. Arterias sigmoideas. Arterias sigmoideas. Esto también. Arteria cólica a izquierda. Arteria mesentérica inferior. Aorta abdominal. Arterias testiculares ováricas. Arteria renal izquierda con su arteria suprarrenal inferior. Suprarrenales. Arteria suprarrenal inferior. Arteria mesentérica superior. Y las arterias suprarrenales superiores y la suprarrenal media. Esas han sido las arterias de la pared abdominal posterior. Venas de la pared abdominal posterior. Venas frénicas inferiores. Este es el diafragma. Vena cava inferior. Vena suprarrenal inferior derecha. Vena renal derecha. Músculo psoas cortado. Músculo cuadrado lumbar. Vena subcostal. Las venas lumbares derechas 1 a 4. Vena iliolumbar. Vena ilíaca común. Venas ováricas o testiculares y uréteres cortados. Vena sacra media.
venas sacras laterales, vena circunfleja ilíaca profunda, vena circunfleja ilíaca superficial, vena epigástrica inferior cortada, vena epigástrica superficial cortada, vena púbica, anastomosis con obturatriz, vena femoral, vena safena mayor, vena pudenda externa. Nuevamente la pared abdominal reclinada hacia abajo, el plexo venoso vesical, el plexo venoso uterovaginal, plexo venoso rectal, vena epigástrica inferior, ligamento redondo del útero, vena obturatriz, vena vesical superior, vena uterina, vena rectal media, vena ilíaca externa, vena pudenda interna, vena glútea inferior, vena glútea superior, vena ilíaca interna, vena ilíaca común, venas lumbares ascendentes, venas ováricas o testiculares, vena renal izquierda, venas suprarrenales izquierdas y anastomosis con vena faríngea inferior, esófago, venas hepáticas, esa fueron la vena de la pared posterior, vasos y nódulos linfáticos de la pared abdominal posterior, tronco yugular derecho, conducto torácico, nódulos traqueobronquiales, conducto torácico, aquí también, tronco lumbar derecho, este tronco lumbar derecho, tronco intestinal, tronco lumbar izquierdo, nódulos ilíacos comunes, nódulos sacros medios, nódulos sacros laterales, nódulo epigástrico inferior, nódulo de Cloquet o de Rosenmüller, el mayor nódulo inguinal profundo, nódulos inguinales profundos. Y todos estos son los nódulos inguinales superficiales, son los grupos superior horizontal e inferior vertical. Nódulos ilíacos externos, nódulos ilíacos internos, nódulos ilíacos comunes, nódulos lumbares o nódulos aórticos laterales. Este es el nódulo mesentérico, es parte de estos tres grupos, 1, 2, 3, que son los nódulos linfáticos viscerales preaórticos. Este es el nódulo celíaco, nódulos celíacos, nódulos mesentéricos superiores y nódulo mesentérico inferior. Y estos son los nódulos frénicos inferiores. Nervios de la pared abdominal posterior. Ganglios mesentérico superior y aórtico renal. Nervios mesentérico superior y aórtico renal. Nervios espláncnicos, torácicos, mayor, menor e imo.
Estos son los troncos simpáticos. Nervio subcostal T2. Nervio iliohipogástrico L1. Nervio linguinal L1. Nervio genitofemoral L1-2. Nervio subcostal T12 y su ramio cutáneo lateral. Plexo intermesentérico paraórtico. Ramos comunicantes gris y blanco. Ramos comunicantes grises solo. Nervio cutáneo femoral lateral L2 y 3. Nervio femoral L2 y 4. Nervio genitofemoral L1 y 2 con su ramo genital y sus ramos femorales. Estos son ramo cutáneo anterior del nervio iliohipogástrico L1. Ramos escrotales, labiales y anteriores del nervio ilinguinal L1. Nervio obturador, nervio pudendo S2, 3, 4. Plexo sacro, nervio femoral, nervio obturador accesorio L3, 4, inconstante. Nervios obturadores. Troncos lumbosacros L4, 5. Ramo femoral, ramo genital del nervio genitofemoral L1, 2. Nervio cutáneo femoral lateral L2, 3. Nervio genitofemoral L1, 2. Nervio ilinguinal L1. Nervio iliohipogástrico L1. Músculo cuadrado lumbar. Músculo psoas mayor cortado. Ramos musculares del plexo lumbar. Nervio ilinguinal L1. El nervio hipogástrico. Ilinguinal L1 y nervio iliohipogástrico. Ganglio celíaco, mesentérico, ya hemos dicho entonces. Regiones y planos del abdomen. Cuadrantes superiores e inferiores. Las líneas medioclavicular, el plano recto lateral derecho, región epigástrica, hipocondrio, región hipocondriaca derecha, plano transpilórico, hipocondrio, región hipocondriaca izquierda. El plano subcostal, acá el costal, subcostal, ese era el plano transpilórico, píloro, acá el píloro. Región umbilical, región o flanco, región lumbar derecha, flanco, región lumbar izquierda. Plano intertubercular, velocidad, interespinosa, espina. Ingle, región inguinal derecha. Ingle, región inguinal izquierda. Región púbica, hipogástrica. Ahora aumento. Epiplón mayor y vísceras abdominales. Ligamento falciforme. Lóbulo izquierdo del hígado. Lóbulo derecho del hígado. Estómago, vesícula biliar. Y el aumento epiplón mayor que cubre el colon transverso y el intestino delgado, yeyuno e ilion.
Momento epiplón mayor vuelto hacia arriba. El colon transverso vuelto hacia arriba. El mesocolon transverso. Flexura cólica esplénica. Flexura cólica derecha hepática. Intestino delgado. Yeyuno e ilion. Colon ascendente. Ciego. El intestino delgado cubriendo el colon descendente. El colon sigmoides. Vejiga urinaria. Relaciones mesentéricas de los intestinos. El colon transverso elevado. Mesocolon transverso. Pliegue duodenal superior. Fosa duodenal superior. Fosa duodenal superior. Fosa paraduodenal y fosa duodenal inferior. Pliegue duodenal inferior. Aquí vemos emergiendo el intestino delgado. Receso, fosa mesentérico parietal. Arteria mesentérica superior en la raíz del mesenterio. Arteria y vena mesentéricas inferiores. Aorta abdominal. Exposición del músculo suspensor del duodeno o ligamento de Treitz. Esófago, pilar del diafragma derecho, porción que pasa a la derecha del hiato esofágico. Pilar derecho del diafragma, porción que pasa a la izquierda del hiato esofágico. Pilar izquierdo del diafragma. Tronco celíaco, músculo suspensor del duodeno, ligamento de Treitz. Arteria mesentérica superior, la flexura duodeno-yeyunal. Porción ascendente, cuarta, del duodeno. Yeyuno. Porción inferior horizontal, o tercera, del duodeno. Porción descendente del duodeno. Relaciones mesentéricas de los intestinos, continuación. Momento. Epiplón mayor levantado. Colon transverso elevado. Tenia libre. Apéndices omentales epiploicos. Flexura cólica derecha hepática. Surco paracólico derecho. Colon ascendente. Porción terminal del ilion cortada. Ciego. Receso iliocecal. Apéndice vermiforme. Recto, colon sigmoides, mesocolon sigmoide. Surco paracólico izquierdo, colon descendente, flexura cólica izquierda esplénica. El mesenterio cortado con el intestino delgado extirpado. Yeyuno cortado. Y mesocolon transverso elevado sobre el páncreas. El colon transverso elevado. Colon sigmoide reflejado, mesocolon sigmoide, receso intersigmoideo, uréter, vasos ilíacos comunes, peritoneo parietal. Base omental, estómago reflejado. El estómago, la anastomosis arterial gastroomental o gastroepiploica incluida en el ligamento gastrocólico. Vena cava inferior, retroperitoneal. Arteria hepática común en pliegue peritoneal. Ligamento hepatoduodenal, borde derecho del ligamento epiplón menor.
sonda en el orificio omental epiploico. Vesícula biliar, diafragma, hígado. Flexura cólica derecha, riñón retroperitoneal, porción ascendente segunda del duodeno, porción descendente del duodeno. Esta es la arteria gastroomental, gastroepiploica. Esta es la porción descendente segunda del duodeno. Y esta es la arteria gastroomental epiploica derecha cubierta por el peritoneo. Arteria pancreático duodenal superior anterior retroperitoneal. Cabeza del páncreas retroperitoneal. Cuerpo del páncreas retroperitoneal. Mesocolon transverso. Las láminas del ligamento gastrocólico. Láminas posteriores y láminas anteriores cortadas. Cola del páncreas intraperitoneal. Cola del páncreas intraperitoneal. Ligamento espleno-renal. Ligamento frenocólico. Ligamento frenocólico. Vaso, ligamento gastroesplénico. Glándula suprarrenal izquierda y polo superior del riñón izquierdo retroperitoneales. Ligamento gastrofrénico. Arteria frénica inferior izquierda retroperitoneal. Arteria gástrica izquierda en el pliegue gastropancreático. Lóbulo caudado del hígado. Eso es todo. Bolsa omental, sección transversal. Cuerpo vertebral L1, vena cava inferior, diafragma, riñón derecho, peritoneo parietal, colon transverso, mesocolon transverso, duodeno, orificio omental o epiploico de Winslow, la tríada portal, que son conducto colédoco, vena porta hepática, arteria hepática propia, aumento epiplón menor, ligamentos hepatoduodenal y hepatogástrico, bolsa omental, transcavidad de los epiplones. El páncreas, el estómago, peritoneo visceral, bordes de corte. Estamos acá. Peritoneo visceral, bordes de corte. Aumento epiplón mayor. Ligamento gastroesplénico. Vaso, riñón izquierdo, vena esplénica, aorta abdominal, cuerpo vertebral de L1 y vena cava inferior. Ahora estómago in situ. Fondos del estómago, diafragma, escotadura cardíaca. Esófago abdominal, porción cardíaca del estómago, cuerpo del estómago, curvatura menor, escotadura incisiva angular, el antro pilórico, porción
pilórica del estómago, conducto pilórico, curvatura mayor, aumento o epiplón mayor, flexura cólica izquierda esplénica, flexura cólica derecha hepática, riñón derecho, píloro, orificio mental epiploico de Winslow, el aumento epiplón menor con su ligamento hepatoduodenal y ligamento hepatogástrico, lóbulo izquierdo del hígado, ligamento falciforme, ligamento redondo del hígado con vena umbilical obliterada, borde inferior del hígado, lóbulo cuadrado del hígado, lóbulo derecho del hígado y el vesículo pilar y el orificio omental epiploico de Winslow que habíamos dicho. Variaciones en las posiciones del estómago en relación con el hábito corporal. Un hipertónico, el estómago. Un ortotónico, un hipotónico y un atónico. Mucosa del estómago. Zona cardíaca. Toda esta es la zona gástrica y fúndica. La zona pilórica, el píloro. Porción primera del duodeno o bulbo duodenal. Canal gástrico. Magenstrace. Pliegues gástricos, rugosidades. Pliegues gástricos, rugosidades. Orificio del cardias. Y línea zigzag, unión de la mucosa gastroesofágica. Las glándulas pilóricas, mientras que las glándulas gástricas fúndicas, ambas con su célula epitelial superficial, su célula mucosa, células parietales entre las células mucosas y simogénica, la célula simogénica, folículo linfático solitario, nodulillo, célula neuroendocrina G, muscular de la mucosa y la submucosa. Musculatura del estómago, músculo longitudinal del esófago, capa muscular longitudinal externa del estómago, concentrada principalmente en las curvaturas mayor y menor en el área pilórica, capa muscular circular media del estómago y músculo longitudinal en el duodeno. Sección a través del píloro, compuesto principalmente del músculo circular engrosado. Corbata suiza, aquí se entremezclan las fibras circulares medias y oblicuas internas. Capa muscular longitudinal externa entrecortada. La capa muscular circular media. La capa muscular oblicua interna. El músculo circular del duodeno, músculo longitudinal del duodeno, y las ventanas abiertas y en la capa muscular circular media. Esta es la capa oblicua interna. Duodeno in situ. Cabeza del páncreas, vasos mesentéricos superiores, tronco celíaco, arteria esplénica, glándula suprarrenal, riñón, mesocolon transverso y sus bordes de corte, colon transverso cortado, flexura cólica, y acá la tríada portal con la vena portal hepática,
arteria hepática propia, conducto colédoco, borde derecho del aumento epiplón menor, ligamento hepatoduodenal, hígado cortado, glándula suprarrenal, píloro, riñón, mesocolon transverso y sus bordes de cortes, flexura cólica derecha, colon transverso, cortado, aquí la cabeza del páncreas, ya hemos dicho, el píloro también, el riñón, ya hemos dicho, el duodeno, duodeno con su porción superior, primera, porción descendente, segunda, porción horizontal o tercera, y porción ascendente. Raíz del mesenterio, vena cava inferior, aorta abdominal, arteria mesentérica inferior, flexura duodenal y yeyuno, pliegue de duodeno yeyunal y yeyuno cortado, pliegue y fosas duodenales, mucosa y musculatura del duodeno, arteria hepática propia, arteria gastroduodenal, arteria gástrica derecha, arteria hepática común, vena porta hepática, conducto colédoco, borde libre derecho del aumento epiplón menor, ligamento hepatoduodenal, flexura duodenal superior, porción superior primera, ampolla o bulbo duodenal sin pliegues circulares, porción descendente segunda, papila duodenal menor inconstante, pliegues circulares, válvulas de Kerkring, papila duodenal mayor de Vater, por aquí el conducto colédoco accesorio o de Santorini, este es el conducto colédoco, y este es el conducto pancreático accesorio de Santorini, conducto pancreático principal de Wilson, cabeza del páncreas, flexura duodenal inferior, porción inferior horizontal o tercera, arteria y vena mesentérica superiores, porción ascendente cuarta, yeyuno, flexura duodeno yeyunal, capa muscular longitudinal externa con ventana, capa muscular circular interna con ventana, submucosa con glándulas duodenales de Brunner, son las capas de la pared duodenal, y en radiografía con contraste varitado del estómago, duodeno y yeyuno proximal, antro pilórico, cuerpo del estómago, ampolla duodenal, primera porción, porción descendente, segunda del duodeno, fundus del estómago, píloro, yeyuno proximal, mucosa y musculatura del intestino delgado, yeyuno, este es el yeyuno mesenterio con asa anastomótica o arcada de las arterias yeyunales, arterias rectas, serosa, peritoneo visceral, muscular longitudinal, capa muscular circular, submucosa, mucosa y los pliegues circulares, las válvulas de Kerkring, nodulillo linfático solitario. Y en
Radiografía en contraste de bario del yeyuno. El ileo, también un mesenterio, hace zonas tomóticas arcadas de arterias ileales, arterias rectas. Serosa, peritoneo visceral, muscular longitudinal, capa muscular circular, submucosa, mucosa, pliegues circulares, nódulos solitarios, nódulos linfáticos agregados, placas de Peyer, y en radiografía con contraste de bario del ilio. Región iliocecal, rama arteria ilocólica, rama cólica, rama ileal, arteria mesentérica superior, arteria cecal posterior, arteria apendicular, arteria cecal anterior, pliegue vascular del ciego. Receso iliocecal superior, pliegue iliocecal o pliegue vascular de Treves. Porción terminal del ilio, receso iliocecal inferior, mesoapéndice, arteria apendicular y apéndice vermiforme. Aquí los vasos ilíacos externos, retroperitoneales. El receso retrocecal, el ciego, los pliegues circulares. Los pliegues cecales, perdón. Y acá surco paracólico derecho. Tenia libre, arteria apendicular, tenia mesocólica, tenia omental, arteria cecal posterior, pliegues cecales, receso retrocecal. Y ahora algunas variaciones en la inserción peritoneal posterior al ciego. Área de inserción. Líneas de reflexión peritoneal posterior. Líneas de reflexión peritoneal posterior. Área de inserción. Diferente. Área de inserción. Son las variaciones en la inserción peritoneal posterior al ciego. Región iliocecal, a continuación. Tenia libre, labios iliocecales, forma labial del orificio ileal, observable normalmente post-mortem y ocasionalmente en vivo. Porción terminal del ilio, orificio del apéndice vermiforme. Frenillo, tenia libre, apéndice vermiforme. Esquema de las fibras musculares en el orificio ileal. Músculo circular del colon, tenia mesocólica, fibras hacia la papila, fibras hacia el ilio, fibras alrededor de la unión iliocecal, fibras hacia la tenia. Eso es el músculo longitudinal del ilio, con sus fibras hacia la tenia y las fibras hacia la papila. Músculo circular del ilio. Ahora papila ileal, forma papilar del orificio ileal, más comúnmente hallada en vivo, in vivo. Apéndice vermiforme. Punto de McBurney sobre la línea espino-umbilical. La línea espino-umbilical. Torsión. Son variaciones en la posición del apéndice vermiforme. Posiciones. Apéndice anormalmente largo, que se extiende por el interior de la pelvis, radiografía con contraste de bario, apéndice ciego. Mesoapéndice, serosa o peritoneo visceral, músculo longitudinal, músculo circular, submucosa, nodulillos linfáticos agregados, critas del Ibercum. Apéndice retrocecal fijado. Mucosa y musculatura del intestino grueso. Flexura cólica derecha hepática. Apéndices omentales epiploicos. Haustros. Peritoneo cortado. Tenia omental expuesta mediante una erina.
tenía libre, colon ascendente, pliegues semilunares, ilion, orificio ilial, ciego, apéndice vermiforme. Aumento o epipleo mayor cortado, mesocolon transverso tenía aumental, o también la flexura izquierda, cólica, la flexura izquierda. Peritoneo cortado, colon descendente, haustros, tenía mesocólica, expuesta mediante una harina, tenía libre, unión rectosigmoidea, tenías que se extienden y unen para formar la capa muscular longitudinal, colon sigmoide, mesocolon sigmoide, recto, músculo elevador del ano, músculo esfínter externo del ano, colon sigmoide, variaciones en su posición. Esta es la posición típica: corto, recto, oblicuo en el interior de la pelvis. Incurvado hacia el lado derecho. Ascendente hacia el interior del abdomen. Topografía del hígado. Plano lateral al recto. Semilunar. Del abdomen. Diafragma. Hígado cubierto por diafragma, pleura y pulmón, percusión mate. Hígado cubierto por diafragma y pleura, percusión clara. Hígado cubierto por diafragma, percusión clara o resonancia intestinal. Vesícula biliar, hígado. Este es el plano transpilórico. Diafragma. Hígado cubierto por diafragma, pleura y pulmón, percusión mate. Hígado cubierto por diafragma y pleura, percusión clara. Diafragma, hígado cubierto por diafragma, pleura y pulmón, percusión mate. Hígado cubierto por diafragma y pleura, percusión clara. Vesícula biliar, borde inferior del hígado. Caras y lecho del hígado. Diafragma traccionado hacia arriba, ligamento coronario, ligamento triangular derecho, lóbulo derecho del hígado, impresiones costales, vesícula biliar, fondo, ligamento falciforme, lóbulo izquierdo del hígado, apéndice fibroso, ligamento triangular izquierdo, ligamento coronario, visión anterior, cara visceral, impresión cólica, ligamento redondo del hígado, vesícula biliar, lóbulo cuadrado, impresión duodenal, impresión renal, conducto cístico, conducto hepático común, conducto colédoco, ligamento triangular derecho, porción hepato-renal del ligamento coronario, impresión suprarrenal, área desnuda, vena cava inferior, venas hepáticas, porta hepático, con la fisura para el ligamento redondo. Esta vena porta hepática, arteria hepática propia, proceso caudado, proceso papilar, lóbulo caudado, fisura para ligamentos venosos, impresión esofágica, impresión gástrica, ligamento triangular izquierdo, ligamento coronario. Y en la cara visceral, visión posterior, ligamento falciforme, ligamento triangular izquierdo, fisura para el ligamento venoso, surco para la vena cava inferior, ligamento coronario o área desnuda, vena cava inferior. Acá la vena cava inferior, aquí. Vena cava inferior. El área desnuda también, el ligamento coronario, receso superior de la bolsa mental,
ligamento triangular derecho, duodeno y estómago. Hígado in situ y variaciones en su forma. Ligamento redondo, lóbulo cuadrado, vesícula biliar, lóbulo derecho, orificio mental y pulpórico de Winslow, riñón retroperitoneal, duodeno, lóbulo izquierdo del hígado, lóbulo caudado visto a través del aumento o epiplón menor, ligamento hepatogástrico. Ventana abierta en el aumento o epiplón menor, ligamento hepatoduodenal. Arteria hepática propia, conducto colédoco. Vena porta, aumento o epiplón menor, ligamento hepatogástrico. Variaciones en la forma del hígado. Lóbulo izquierdo muy pequeño. Atrofia completa del lóbulo izquierdo. Transverso, como si ha de montar. Proceso del lóbulo derecho en forma de lengua. Impresión renal muy profunda y constricción en corsé. Surcos diafragmáticos. Segmentos y lobulillos hepáticos, distribución de vasos y conductos. Los lóbulos anatómicos hay lóbulo derecho y lóbulo izquierdo. El derecho contiene, es la parte derecha y el otro el lado izquierdo, con sus segmentos quirúrgicos funcionales, con su división lateral, división medial. La lateral contiene el segmento lateral posterior 7, área posterior superior, el segmento lateral anterior derecho 6, área posterior inferior, y la división medial contiene el segmento medial posterior 8 o área anterior superior y el segmento 5. La división medial área medial superior, el segmento medial 4 y área medial inferior. Y la división lateral ya en la parte izquierda del hígado junto con la división medial, ¿no? O sea, la parte derecha del hígado tiene la división lateral y medial, y la parte izquierda la división medial y lateral. La lateral, aunque está ubicado hacia el lado izquierdo, al centro del cuerpo, pero se llama lateral porque aquí tenemos dos mediales. Segmento lateral 2, área lateral superior. Segmento lateral anterior izquierdo 3, área lateral inferior. La división en segmentos se basa en las ramificaciones de los conductos biliares y vasos hepáticos. No se corresponde en su totalidad con la división en lóbulos anatómicos. La cara parietal, lóbulo derecho. Vamos a ver. Esta es la cara visceral. Esta es la cara visceral. La anterior ha sido la cara parietal. Esta es la cara visceral, visto desde abajo, mejor dicho. El lóbulo derecho. En el lóbulo derecho vamos a encontrar la mayoría. El lóbulo cuadrado, área medial inferior. Segmento medial anterior, 5. Segmento 6, 7. En el lado izquierdo, 3, 2. Derecho izquierdo, lóbulo cuadrado. Y la distribución de los vasos y conductos. Esta es la división imaginaria entre las áreas anterior y posterior superiores. La vena cava, conducto hepático común, vena porta, hepática, arteria hepática propia. Los vasos, vamos a ir en orden. Rama derecha. 2, rama izquierda. 3, del segmento anterior. 4, del segmento medial. 5, del segmento posterior. 6, del segmento lateral. 7, del área anterior inferior. 8, del área medial inferior. 9, del área anterior superior.
10 del área medial superior, 11 del área posterior inferior, 12 del área lateral inferior, 13 del área posterior superior, 14 del área lateral superior, 15 del lóbulo caudado derecho e izquierdo, 16 del proceso caudado, 'Sistemas vascular y de conductos intrahepáticos'. Vena hepática, vena sublobular, vena central, sinusoides, tríada portal, cápsula fibrosa perivascular de Gleason que se extiende hacia el interior del porta hepático a lo largo de vasos y conductos biliares. Conducto hepático común, vena porta hepática, arteria hepática propia. Tríadas portales, vena central, sinusoides, tríada portal, venas sublobulares, vena hepática. Patrón lobular normal del hígado. La tríada portal está compuesta de la rama de la arteria hepática, rama de la vena porta, conductos biliares, los sinusoides, los cordones de hepatocitos, las venas centrales tributarias de la vena hepática vía venas sublobulares. Estructura del hígado de esquema. La vena central, vena central, vaso linfático, tejido conectivo, cordón limitante del espacio portal, espacio periportal de Moll, conducto biliar periportal, conducto de Hering, rama de la vena porta, conducto biliar, rama de la arteria hepática, esta y esta arteriola portal, arteriola periportal, arteriola intralobular, vena de distribución, vénula de entrada, conductillo biliar periportal, conducto de Hering, conductillo biliar, colangiolo intralobular, sinusoides, espacios perisinoidales, le dice, vena central, sistema biliar intrahepático esquema también, rama de la vena porta, conductos biliares, conductillos biliares, periportales, conducto de Hering, cordón limitante del espacio periporta. Son los conductillos biliares, colangiolos intralobulares, canalículos biliares, sinusoide.
En la ilustración superior que hemos visto, los canalículos biliares aparecen como estructuras con paredes propias. No obstante, como se muestra en la sección histológica a la derecha, los límites de los canalículos son de hecho una especialización de la superficie de las membranas de las células parenquimatosas hepáticas contiguas. Rama de la vena porta, conductos biliares, conductillos biliares, canalículos biliares, rama de la arteria hepática, sección bajo aumento del hígado. Hasta aquí.